بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وعلى صحابته الطيبين رضوان الله عليهم أجمعين، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Ala Taalaa tentoo koolaa, tentoo muumee be Ala miŋ ye, a la neemoolu be i kaŋ, ka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa miŋ mu n na annabiyomoo ti, Ala ye miŋ tomboŋ ka a kii ɲiŋ mantoo kaŋ, a ye mantoo fanaŋ tomboŋ ka a ke ate kiilaa kiilaa ti. Alamaa Ala neema la a ma, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a la dimbaayaa la, aniŋ meŋ wo meŋ bulata wolu nooma kuu bete baaroo la, kabiriŋ tiloo la fo ka naa bula bii la, fo ka taa luŋ labaŋo la, m be beŋ na Ala ɲaatiliŋo la luŋ miŋ na, tabaraka wa taala. Wo bee koolaa m maŋ wuli n na walaa nooma saatoo la, walaa daa miŋ ŋa a dati kabiriŋ jamaani jaŋ, m be a noo kaŋ, miŋ mu kitaaboo sharhoo ti, ka a fo miŋ ye ko Mukhtasaru Sheikh Abdurrahman Al Akhdari. Kitaaboo miŋ ye a loŋ ko fikiyaa kitaaboo le mu a ti, laalimoolu ka i la taaliboolu defindi ate le la, niŋ i ye i bandi Qur'aanoo karoo la, Maliki kundaa mazhaboolu fembaatoo soko a la ɲiŋ tilijii karoo la jaŋ, miŋ be ko Gambia niŋ Senegal, aniŋ Mauritanie, aniŋ Mali, ka taa Maghrib, aniŋ Tunis, aniŋ Libya ɲolu, aniŋ Nigeria ɲolu, Niger ɲolu, wolu bee ka kitaaboo ɲiŋ karandi le majilisoolu to, ka i la dindiŋolu karandi a la, minnu ye Qur'aanoo futandi. A jarita musilime wo musilime ye feere ka kitaaboo ɲiŋ karaŋ, baawo a diyaamuta diinoo la kuu kummaa baalu la, minnu ye a loŋ ko musilimoo te kaari noo la i la borayi, ɲiŋ kamma a si Ala batu, Ala batu ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko a be sahayaariŋ. Masaayiloo doolu fanaŋ be jee minnu ye a loŋ ko wolu maŋ tara looriŋ daliila kaŋ, niŋ tuma wo tuma m futata wolu ma, niŋ Ala ye n hakkiloo bulandi a la, a ye m manta beŋ jee to, laalimoolu ye miŋ fo wo masaayiloolu to, m be wo fanaŋ yitandi la le. Miŋ fanaŋ ye a tinna keebaa ye wo masaayiloolu naati a la kitaaboo kono, imma a ye a je laalime doolu la ijtihaadoo to, miŋ mu Malik kundaa laalime baa ti, waranta Malik faŋo, walla a ye i tindiŋ hadiisoolu la, miŋ ye a loŋ ko hadiisa lanfuriŋo loŋ. Niŋ sondomoo maŋ ɲina, m be wo fanaŋ doo koyindi la le, insha Allahu tabaraka wa taala. Keebaa ɲiŋ rahimahullah, a ko faslun. Booɲootooroo bi jaŋ, booɲootooroo miŋ ye a loŋ ko a ka booɲootooroo ke bundaa la m bota miŋ kono koomanto. Ka a yitandi ko n kana duŋ bundaa kutoo le kono miŋ niŋ bundaa nte kiliŋ ti m bota miŋ kono. Wo le ye a tinna a ka fasloo naati bundaalu teema. Niŋ a ye a tara lamoyirilaa ɲimmaalu, i hakkiloo be a kaŋ, m bota faraidul ghusli, wo lemu kuwo, janaaba kuwo, a la farloolu, yilisi kuwo, wuluu yeloo kuwo, i la farloolu, a tarata wo farloo la koyindi kaŋ. A ye wolu yitandi, a be wolu kono ŋaniyoo, ŋaniyoo, wo daliiloo mu miŋ ti, ŋa wo yitandi le. Hadiisi sahayaariŋo miŋ sabatita kiilaa la, a ka a fo daameŋ to ko innamal a'malu binniyat, baaroolu la sahayaa, aniŋ i la sahayaabaliyaa be looriŋ ŋaniyalaa la, ŋaniyoo keeɲaa la bala. Niŋ a ye a la kuwolu wuli Ala kamma, jalla wa ala, Ala si a joo, subhanahu wa taala. Niŋ a ye a wuli moolu la jeerindoo kamma, waraŋ i moyirindoo kamma, waraŋ i la jayiri ɲiniŋ kamma, ate Maarii la joo be ke la i la jayiyoo ti, walla i la moyoo ti, walla i la jee ti, a be danna wo le la. Siniŋ saama Maarii te joo soto la a la wo baaroo to, Ala ka na baara ke n ɲe wo ti. N naata diyaamu farila toomaalu la, minnu ye a loŋ ko janaaba kuwo la farloo lemu. N naata janaaba kuwo faŋo, a ɲaŋ na ke la ɲaamiŋ, ŋa wo fanaŋ yitandi. Ka a yitandi ko kuuɲaa fula le be a la, alkamilu wal mujzi. N naata a yitandi ko ŋaniyoo faŋo jaatoo be sondomoo le kono, a maŋ jari daa la foori la. Moolu minnu ye moolu karandi jaŋ koomanto ŋaniyoo la ka a fo i daa la, wo lemu itolu la londoo daŋo ti, i ye a loŋ wo le ɲaama, wo le ye a tinna i ye a fo wo ɲaama. Bari niŋ a koyita ntolu ma ko wo maŋ sahayaa, n ɲaŋ na kafaroo le ɲiniŋ na wo moolu ye minnu ye wo fo n ɲe, ŋa wo kuwo ɲiŋ tenkundi jee, ŋa tara feŋ kaŋ miŋ sabatita, a be looriŋ bulu kaŋ, a be looriŋ daliila kaŋ. Wo lemu mooyaa ti, wo lemu musilimeyaa ti, wo lemu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta. Bii n na walaa daa ɲiŋ, keebaa ko rahimahullah, la yahillu lil junubi, a te daa la janaabantuŋo ye, moo miŋ ye a loŋ ko janaaboo ye a soto, dukhulul masjidi, niŋ a si duŋ misiroo kono. wo te daa la. Mu masala foloo ti keebaa ɲiŋ ye ɲiŋ bundaa ti miŋ na, ka a yitandi ko misiroo aniŋ jaameŋolu, i duŋo te daa la moo ye miŋ ye a loŋ ko janaabantuŋo le mu a ti, a te daa la wo ye. Niŋ n ko janaabantuŋo, jaameŋ kono duŋo te daa la a ye, yilisintuŋo fanaŋ be wo le ɲaama wo to. A be wo le ɲaama, wuluu yelentuŋo fanaŋ be wo le ɲaama, a be wo le ɲaama, kaafiroo fanaŋ be wo le ɲaama. Keebaa ɲiŋ, a ye wo le fo ko a te daa la janaabantuŋo ye niŋ a si duŋ jaameŋo kono, niŋ a si duŋ misiroo kono. Wo mu masala foloo. Masala fulanjaŋo, ولا قراءة القرآن, Qur'aanoo fanaŋ karaŋo te daa la yilisintuŋo ye. Ɲiŋ fanaŋ mu masala fulanjaŋo ti. إلا الآية, niŋ a maŋ ke aaya kiliŋ doroŋ ti. ونحوها, waraŋ miŋ niŋ wo mu kiliŋ ti. Komiŋ niŋ a be daa la a ye ka feŋ karaŋ Qur'aanoo to, wo be ke la aaya kiliŋ kontoolu ti, walla wo ɲoŋ, komiŋ aaya fulaɲoolu, aaya sabaɲoolu. Wo fanaŋ mu kamma, للتعوذ, fantanka ɲiniŋ kamma la. Komiŋ قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, aniŋ wolu niŋ i ɲondoolu minnu ye a loŋ ko moo ɲaŋ na ka i karaŋ طرفي النهار, tiloo a la boo tumoo aniŋ tiloo la boyi tumoo, miŋ i ka a fo a ye كأذكار الصباح والمساء, miŋ ye a loŋ ko musilimoolu fembaa ye a yebebe, duwaaraŋo miŋ ye a loŋ ko musilimoo niŋ a ye alansaroo sali, a ɲaŋ na ka a karaŋ, قل أعوذ برب الفلق kuuɲaa saba, قل هو الله أحد kuuɲaa saba, قل أعوذ برب الناس kuuɲaa saba, ka wo karaŋ, wo mu tankaraŋo, aniŋ ka Ayatul Kursi karaŋ, aniŋ ka a fo أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق siiɲaa saba, aniŋ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء siiɲaa saba, حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم siiɲaa 7, ka wolu karaŋ, aniŋ wolu niŋ i ɲondoolu minnu lafaata wolu kaŋ, walaaroo la aniŋ somandaa la, wolu mu kiilaa la sunnoolu ti صلى الله عليه وسلم. Moo si wolu karaŋ noo le, moo miŋ ye a loŋ ko janaaboo be a la, niŋ a maŋ janaaba kuuraŋ soto. Keebaa ɲiŋ ye a yitandi ko janaabantuŋo a te daa la a ye ka duŋ jaameŋ kono, a te daa la a ye niŋ a si Qur'aanoo feŋ karaŋ jee, niŋ a maŋ ke aayoo ti aniŋ wolu niŋ i ɲondoolu. Muŋ ne be a duŋ na wolu faŋo karaŋ na? A ko i ye ko للتعوذ, tanka ɲiniŋ kamma la. ونحوه, aniŋ wolu niŋ i ɲondoolu. ولا يجوز, masala sabanjaŋo le miŋ ti a te daa la, لمن, moo ye, لا يقدر على الماء, miŋ te jiyo maabendi noo la, البارد, miŋ mu jii sumaa ti, sumayaa tumoo, أن يأتي زوجته, niŋ a si a la musoo laaɲooyaa, a si kafu a la musoo ma, a ko wo fanaŋ te daa la a ye, حتى يعيد الآلة, fo niŋ a ye jii kandoo topoto, walantaŋ a ye jooraŋo parendi, kuraŋo la baayaa jii kandiraŋo bi jee, walla gaasoo le be a bulu, a si jiyo kandi noo miŋ na. Niŋ wo maŋ tara a bulu, a la buŋ kono, kuraŋ te a bulu, gaasi te a bulu, aduŋ jii kande fanaŋ te a bulu teremoosoo kono, sumayaa tumoo a kana kata a la musoo la. Keebaa ye wo fanaŋ fo, a naata a fo, إلا أن يحتلم, fo niŋ a ye a tara suuta siiboo ye a tarandi, baawo wo mu kuu le ti miŋ a maŋ ke moo la kerekere ti, a ka naa i kaŋ ne, a maŋ ke sawoo ti. Silaŋ biriŋ a dunta ɲiŋ masaayilolu le kono, keebaa ye minnu fo ɲiŋ bundaa la, masala foloo foloo ko a te daa la janaabantuŋo ye niŋ a si duŋ jaameŋ kono. N be a yitandi la ko ahankay a be daa la janaabantuŋo ye ka duŋ jaameŋ kono, a be daa la a ye ka sabati jaameŋ kono, a be daa la a ye. Muŋ kamma, kiilaa صلى الله عليه وعلى آله وسلم a la saahiboolu, i ka a fo miŋ ye ko ahli suffa, wolu tarata sabatiriŋ jaameŋolu kono miŋ wirikinteyaata jaameŋolu bee ti, niŋ a maŋ ke Kaaba la jaameŋ baa, baawo kiilaa la jaameŋo wo le be Kaaba la jaameŋo nooma buuɲaa la. Duniyaa jaameŋolu bee, jaameŋo miŋ buuɲaata a bee ti, a horomakankeyaata a bee ti, a kallankeyaata a bee ti, a timmata a bee ti, batoo kummaayaata jee to a bee ti, wo le mu Masjidul Haram, wo le mu jaameŋo ti miŋ be Kaaba be jaameŋo miŋ. Wo le ye a tinna sali kiliŋ jee to, aniŋ saliwaati 100,000 le be kaaɲandiŋ ko kiilaa ye wo fo ɲaamiŋ, صلى الله عليه وسلم. Farila sali kiliŋ jee, aniŋ farila sali 100,000 le be kaaɲandiŋ. Naafili sali kiliŋ jee, aniŋ naafili sali 100,000 le be kaaɲandiŋ. Niŋ wo bota jee, misiroo miŋ be wo noo kaŋ wirikinteyaa la, buuɲaa la, Kallankeyaa la bankoo ɲiŋ ɲaadaa kaŋ, wo le mu kiilaa la jaamiŋo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Saayiboolu duŋ tarata i ka i laa wo jaamiŋo kono, i ye jii ke, i ye i lasabati dinkiraa to. Al Imam Ibnu Hazmi rahimahullah, a ko a daata baa, i la boray baa, mooyaa la moolu le mu i ti, fo feŋ si soto i bulu miŋ be ko suta siiboo ɲondo jaamiŋo ɲiŋ kono. Wo ite i laa jee. A naata fi Sunani Sa'id ibn Mansur. Hadiisoo miŋ ye a loŋ ko a sahayaata baa, wo lallumee baa miŋ ka a fo Al Imam Ibnu Kathir, wo le ye a naati a la tafsiiroo to, a ye a yitandi ko hadiisoo sahayaariŋo le mu. Ko kiilaa la saahiboolu tarata, sallallahu alayhi wa sallam, janaaboo ka tara i la, i ka salijiyo muta, i niŋ wo janaaboo ka i laa kiilaa la jaamiŋo kono, sallallahu alayhi wa sallam. Ka salijiyo muta janaaboo kaŋ, kiilaa la sunnoo le mu wo ti, a ka janaaboo ɲiŋ feeyandi le. Niŋ fanaŋ moo wo musu tii mu i ti, misaali fee, i ye i la musoo kataɲooyaa suutoo, i maŋ paree jiyo maa la wo tembo, i si salijiyo muta noo, wo si ke i bambandilaa ti puru i ye muruu noo futuwo la siiɲaa koteŋ fanaŋ. Kiilaa le ye n karandi wo la, sallallahu alayhi wa sallam. Woto niŋ a sabatita fi Sunani Sa'id ibn Mansur, ko kiilaa la saahiboolu tarata le janaaboo ka tara i la, i ka salijiyo muta, i ka naa i laa kiilaa la jaamiŋo kono, kiilaa jamaanoo la, kiilaa maŋ balaŋ wo la, wo ka a yitandi ko janaabantuŋo si duŋ noo jaamiŋo kono le, a si sabati noo jee fanaŋ. Amma ɲinnu ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, wo mu lallumoolu feŋ baa la kumoolu, ko moo maŋ ɲaŋ ka duŋ jaamiŋo kono, moo miŋ mu janaabantuŋo ti, sukaa si jee ka a lasabati dinkiraa. Muŋ ne mu i la daliiloo ti? Ala ko, Ala ye wo fo a la kitaaboo kono, i ye miŋ ke i la daliiloo ti. Illa abiri sabil. Komiŋ fo niŋ i be tambi kaŋ, i kana duŋ jaamiŋo kono, niŋ a maŋ ke tambitoo ti. Lallumoo doolu ye a je ko aayoo ɲiŋ Ala maŋ tara limaaniyaa moolu ma, a be kaafiroolu le ma. Wo saabu la a be daa la limaaniyaa moo ye le, a ye sabati noo jaamiŋo kono ko saayiboolu ye sabati jee jaamiŋ baa, wolu le ye ɲiŋ aayoo fahaamu fahaamurilaalu bee. Kiilaa miŋ a jiita a kaŋ, wo la fahaamu fahaamurilaalu bee. Wo la wo saayiboolu tarata i ka wo ke a la jaamiŋo kono a faŋo ɲaa la. A maŋ balaŋ wo la. Wo tembo moo te a haraamuyandi noo la moolu ma. N si a fo ko, niŋ kamantaa timmata, niŋ moo be duŋ na Ala batu dinkiraa to miŋ be ko jaamiŋo, i janaabantuntoo kana duŋ jee, i seneyaariŋo si duŋ jee, wo le mu alhaala kamalliŋo ti. Bari ka a fo ko ate daalaa ye a haraamuta a ma le, wo ye daliiloo le ɲiniŋ moo bulu. Baa niŋ i be a fo la moo ye ɲiŋ daata le, ɲiŋ maŋ daa, wo bee daliiloo le ɲanta tara la i bulu jee. Woto ka a fo moo ye ko, moo miŋ ye a loŋ ko janaaboo be a la, a maŋ daa a ye ka duŋ misiroo kono, sako ka sabati jee, moo miŋ ye a loŋ janaaboo be a la, a maŋ daa a ye ka sii misiroo kono, wo ye daliiloo le ɲiniŋ ka niŋ koyita feŋ. Niŋ a naata koyi ko saayiboolu tarata le janaaboo ka tara i ye, i ka salijiyo muta, i ka sabati kiilaa la jaamiŋo kono, sallallahu alayhi wa sallam, wo ka a yitandi ko n te a fo noo la ko ka duŋ jaamiŋo kono, moo miŋ janaaboo be a la, a haraamuyaata a ma le, n te wo fo noo la a ye. Ka sabati jaamiŋo kono, moo miŋ janaaboo be a la, n te a fo noo la ko a haraamuyaata a ma le, n be a fo noo la ɲaadii le? Miŋ kamalita wo la, niŋ moo be duŋ na jaamiŋo kono, a ye tara seneyaariŋ, janaaba kana tara a la, salijii timmariŋo ye tara a la, wo le mu alhaala kamalliŋo ti. Amma ka a fo niŋ moo miŋ te seneyaariŋ kana duŋ jaamiŋo kono fereŋ, wo la n te tariyaa noo la ka daliiloo fo, ka wo fo moolu ye. Baawo daliiloo maŋ tara n bulu wo kuwo ɲiŋ. N ɲanta ka n hakkiloo tu wo to baake. A la a fo, wala qira'atul Qur'ani, sako Qur'aanoo fanaŋ ka a karaŋ. Ka Qur'aanoo karaŋ, wo fanaŋ mu kumakaŋo ti lallumoolu jamaa baa ye a fo ko niŋ janaabantuŋo maŋ ɲaŋ ka Qur'aanoo karaŋ muŋ kamma, a si i kuu noo juuna le, a ye Qur'aana karaŋo tu jee. Baawo i ye a fo ko hadiisoo doolu naata ko kiilaa taata sallam feŋ te jee miŋ ka a bali Ala too finkoo la, niŋ a maŋ ke janaaboo. Wo hadiisoo ɲiŋ, lallumoo doolu ye a je ko a maŋ sahayaa. Aniŋ fanaŋ hadiisa doo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a be jala tewo la, kewo doo naata a ye salaamoo bula a ma, kiilaa maŋ a dankuŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Biriŋ kiilaa ye i bandi, a ko a ye ko, n maŋ tara seneyaariŋ ne, wo le ye a tinna n maŋ paree ka Ala too finkoo. Wo bee ka miŋ yitandi hani wolu sahayaata, wo le mu ɲiŋ ti ko miŋ ɲanta, wo le mu i ye tara alhaala kamalliŋo to i niŋ Ala too finkoo. Bari wo maŋ a yitandi ko i maario maŋ ɲaŋ na ka Qur'aanoo karaŋ fereŋ, bari lallumee jamaalu, Cheikh Ibn Uthaymin ɲolu, aniŋ wolu niŋ i tanoolu, i bee ye a je ko niŋ janaaboo be moo la, Qur'aanoo karaŋ ka a tu jee, wo le ɲanta. N maŋ a fo faŋ ka a maa, itolu ye a je le ko a maŋ ɲaŋ ka a maa sako ka a karaŋ. A fahaamu. Bari lallumoo doolu bi jee minnu ye a je ko limaaniyaa moo be seneyaariŋ. Feŋ te keeriŋ miŋ be a bali la Qur'aanoo maa la. Aduŋ feŋ fanaŋ te keeriŋ miŋ be a bali la Ala too finkoo la. Niŋ a ye a tanka kay, a si a fo noo a daa la. Aduŋ fanaŋ niŋ a si a karaŋ noo kitaaboo to, a si a karaŋ noo. Yoo, Lafita doroŋ ka miŋ koyindi, baawo ɲiŋ mu londoo le ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, miŋ kamalita a timmata, wala niŋ moo be Qur'aanoo karaŋ na, a si a kata a ye tara seneyaariŋ, a si a kata a ye tara alhaala kamaliriŋo to, niŋ moo be duŋ na jaamiyo kono, a si a kata a ye tara seneyaariŋ, a si a kata a ye tara alhaala kamaliriŋo to. Aniŋ moo sotota miŋ ye a loŋ janaaboo be a la, a dunta jaamiyo kono, ite kana a fo a ye ko, i la ɲiŋ haraamuta le, baawo daliila te i bulu miŋ be a yitandi la ko a la duŋ jaamiyo kono a janaabantummaa, wo haraamuta le, kaatu kiilaa la saayiboolu dunta jaamiyo kono de, i sabatita jee janaaboo be i la, aduŋ ite maŋ Ala loŋ wolu ti, i maŋ kiilaa loŋ i ti, sallallahu alayhi wa sallam. Woto n si n hakkili tu wolu to baake. Miŋ kamalita wo loŋ niŋ i be duŋ na jaamiyo kono, i ye tara seneyaariŋ, niŋ i be Qur'aanoo karaŋ na, i ye tara alhaala kamaliriŋo to, niŋ i be Qur'aanoo maa la, i ye tara alhaala kamaliriŋo to, wo le ɲiiɲaata, wo le timmata, wo le beteyaata. Bari niŋ moo taata Qur'aanoo karaŋ miŋ salijii te a la, walla a ye Qur'aanoo maa salijii te a la, walla janaabantuŋo a ye Qur'aanoo maa, walla a ye a karaŋ, i kana a kili ka a fo a ye ko wo haraamuta le. Ɲiŋ kaŋ ko i te daliiloo soto noo la miŋ ko i te feŋ, min kitabillahi wa min sahihi sunnati rasulillah, miŋ be a yitandi la ko ate maariyo ye kuu haraamuriŋ ne. Fulanjaŋ, wo moo miŋ ye wo maaɲaa ɲiŋ ke, landumoolu le bi jee minnu mu ate fanaŋ la alifaa ti wo kuwo ɲiŋ. Ko ite miŋ ka a fo a ye ko kana duŋ jaamiyo kono, landumoolu ye i saawaŋ ɲaamiŋ kuwo ɲiŋ. Woto ka doomaŋ ɲoo fee kuwo ɲiŋ to, wo le mu kuu ti miŋ ɲanta. Ntolu si miŋ koyindi noo moolu ma, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka duŋ Ala la jaamiyo kono, janaabantuŋo la duŋ jaamiyo kono, tana maŋ tara a la, miŋ kamalita wo le mu niŋ a be duŋ na jee, a ye tara seneyaariŋ, bari a la duŋ jaamiyo kono a janaabantummaa, wo nte tana ti, wo nte tana ti de. Moo te a fo noo la a ye ko wo mu kuu haraamuyaariŋ ne. A la Qur'aanoo fanaŋ karaŋo, wo fanaŋ nte tana ti, hani a tara miŋ kamalita wo le mu niŋ a be a karaŋ na, a kana tara janaaboo to. Bari a la karaŋo fanaŋ nte tana ti, baawo moo doo janaaboo si a maa noo la, a ye fo jiyo la, a te jiyo soto la. Niŋ i ko i be naa wo kumandi a la Qur'aanoo karaŋ na, a ye miŋ tanka, i be a bali la Ala toofinkoo le la, tabaraka wa taala. A be wo le ɲaama keebaa la a fo ko moo maŋ ɲaŋ na kata la a la musoo la, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ jiyo parendi, wo kumoo ɲiŋ maŋ sahayaa. Moo la musoo mu a taa le ti, a soolata a la waati wo waati niŋ a maŋ tara, niŋ jilisoo maŋ tara a la, wuluu yeloo maŋ tara a la, a si a futuu noo ɲaa wo ɲaa, waati wo waati. Ala ko, nisa'ukum harthun lakum. Ali la musoolu mu ali la sene kunkoo le ti. Ali la sene kunkoo le mu jee ti. Ali lafita naa la jee ɲaa wo ɲaa ɲaama, ali si naa noo jee wo ɲaa ɲaama. Niŋ a ye a tara futuwo be ke la futuwo siloolu la, a te ke la koomantoo la, wo le mu i be futuwo ke la musoo diŋo ka naa siloo miŋ na, i be a laaɲooyaa la aniŋ wo siloo le la, tana maŋ tara jee, i ye a jimindi le baŋ, i ye a sindi le baŋ, i ye a londi le baŋ, i ye a ke ɲaa wo ɲaa ɲaama, itelu le musu mu. Haa, i si a futuu noo wo ɲaama. Silaŋ moo be a fo noo la moo ye ɲaadii le, i la musoo mu itelu la musumaa ti. I niŋ a be buŋ kono, ali la laaraŋo kaŋ, sumayaa tumoo jii kandiraŋ te ali bulu, i ka wo kana kata wo la fo a ye jii kandiraŋo parendi. Wo mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲaŋ na daliiloolu soto la wo la janniŋ i be wo sariyo kaŋ ke yendi la wo kaŋ. Ka a fo a ye ko i kana kata i la musoo la fo niŋ jii kandiraŋ be i bulu. Niŋ i maŋ jii kandiraŋo soto, i kana kata i la musoo. Wo mu kuu koleŋ ne ti. N be ɲiŋ koyindi la musilimoolu ma, mennu ka n lamoyi ko, hadamadiŋo, niŋ janaaboo ye a soto, misaali fo a niŋ a la musoo kafuta sumayaa waatoo la, somandaa fo ŋa a loŋ ko a te jiyo maa noo la, niŋ a wulita a be tayimaamu la la a ye sali. Hani alimaamoo le mu a ti a si moolu salindi noo tayimaamoo. A sabatita fi Sahihi al-Bukhari min hadithi Amr ibn al-As. Amr ibn al-As, kiilaa la saahiboo le mu, sallallahu alayhi wa sallam. Somandaa, a ye a la moolu salindi tayimaamoo la, janaaboo ye a soto, a maŋ i kuu noo, sumayaa la koleyaa saabu la. A naata tayimaamu, a ye a la moolu salindi wo tayimaamoo la. Wo naata kaakuyaa wolu fee baake, i naata taa kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. I kibaaroo ɲiŋ dantee a ye, ka a yitandi a la ko Amr ibn al-As, a ye ntolu salindi kunuŋ, a janaabantummaa, a maŋ i kuu, a ye tayimaamoo doroŋ ne ke, a keta ɲaato alimaamoo. Kiilaa ye a kili naŋ, sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye ko, a fo de ɲinnu ye miŋ fo i ye wo le. I ye i la moolu salindi, janaaboo be i la, i maŋ i kuu, i ye tayimaamoo doroŋ ke i ye i salindi. A ko a ye, ahankay kiilaa. Ŋa n miira Ala Taalaa la kumakaŋo le la, jalla wa ala. Ala ka a fo daamiŋ to, wala taqtulu anfusakum. Ali kana ali faŋ halaki. Ali kana toora la ali faŋ kaŋ. Ali kana ali faŋ kasaara. Inna Allaha kana bikum rahima. Ala mu hiinalaa le ti. Hiinalaa mansa le mu Ala ti, Ala. A maŋ lafi ali la toora la. Ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj. A maŋ koleyaa laa ali kaŋ ɲiŋ diinoo kono. A bee mu sooneyaa le ti. A maŋ paraalee bataa la jee. Wo saabu la ŋa n miira wo aayoo la, niŋ n taata n kuu, a taata ke n na saasaa sababoo, walla a keta n na saayaa sababoo, Ŋa wo le miira, wo le ye a tinna nte imaamuta, ŋa i salindi, kiilaa jeleta sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ kuma laa wo kaŋ. Wo ka a yitandi ko a daata le, niŋ a maŋ daa kiilaa te jele la a ye a tu wo kaŋ. Woto ka a fo ko niŋ moo maŋ jiyo parendi, gaasi te a bulu, kuraŋ, jii kandaraŋ te a bulu, kembu te a bulu, a kana kata a la musoo la, moo niŋ a la musoo be laariŋ laaraŋo kaŋ, sooloo be a bala, i ko wo kana kata wo la, kaatu a maŋ jii kandiraŋo soto. Wo kumoo ɲiŋ maŋ ke kuma ti miŋ sahayaata. N na alifaa miŋ ye a fo tenteŋ, Alamaa Ala ye yanfa n naama, a ye kafaroo ke n naama, bari wo kumoo ɲiŋ a maŋ sahayaa. Illa an yahtalima, a ko fo niŋ a suuta siiboo. Moo taata ke suuta siiboo la baŋ, walla a niŋ a la musoo le kafuta doroŋ, niŋ sumayaa dunta a la somandaa, a silanta a faŋ na kuwo to ko, niŋ a ye jiyo maa, wo te ke la a tooroo sababoo ti, wo tembo a ɲanta jiyo tu la je la a ye teyimam. Atelu bee ye a kalamuta le, ntelu bee mu taaliboolu ti kiilaa sallam. A la saayiboolu miŋ taata taama siloo kaŋ, kewo doo bi jee to, janaaboo ye a maa suutoo. A silanta ka i kuu, a lafita ka teyimamoo ke, saayibi doolu ye a forcé pour a ye i kuu. A naata i kuu, sumayaa ye a faa. Biriŋ i ye wo kumoo ɲiŋ fo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a kuyaata a ye baake. A ye kuma baa laa noo, kuma baa laa wo kuwo ɲiŋ noo. Kiilaa ko ɲaadii? A ko, qataluhu, qatalahumullah. Itolu le keta a faalaa ti, Alamaa Ala ye kooroo bo i kaŋ, a ye danka kumoo fo i ye. Afala sa'alu idh lam ya'lamu. A fo i te ɲininkaaroo ke la biriŋ i maŋ a loŋ. Innama dawa'ul 'ayyi su'al. Korintuŋ, wo lem lombaloo, a la jaararaŋo mu miŋ ti, wo lem ɲininkaaroo ti niŋ tuma miŋ a maŋ a loŋ. Wo saabu la, niŋ moo janaabaa ye a soto sumayaa tumoo, a maŋ jiyo soto a be miŋ maa la, waranta jiyo be a bulu miŋ niŋ a ye a maa, a be ke la a la kuuraŋ wajiboo sababoo ti, a te mu kuurantoo le ti, walla a be ke la a la saasaa wulindiraŋo, a kana jiyo maa wo tembo, a si bankoo maa, a ye sali, niŋ fanoo keta, a ye naa jiyo kandi, a ye i kuu. Niŋ jii kandiraŋ be a bulu, misaali fee, komiŋ kuraŋo be a bulu, jii kandiraŋ, wo tembo a si jiyo kandi, a ye i kuu. Niŋ gaasi be a bulu, a si jiyo kandi, a ye i kuu. Niŋ kembu be a bulu, niŋ a si wo bataa noo, a ye wuli juuna, a ye jiyo kandi, a ye i kuu. Bari niŋ wolu te a bulu, a te wolu ke noo la, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ala buka moo sasi feŋ na, i te miŋ ke noo. Ɲiŋ ne mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ bundaa. Masala baalu, keebaa miŋ samba naŋ, wo lem janaabantuŋo, ate daa la a ye ka duŋ misiroo kono, ŋa a koyindi ko janaabantuŋolu tarata le ka duŋ kiilaa la misiroo kono, miŋ mu saayiboolu ti, kiilaa la saayiboolu sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa maŋ wolu bali duŋ na jee to, a daa maŋ a fo i ye ko ali ka ɲiŋ miŋ ke a maŋ ɲaŋ ke la. Hani niŋ a ye a tara, niŋ moo lafita duŋ na Ala la buŋ kono jalla wa ala, a ye tara alhaala kamalliŋo to, alhaala timmariŋo to, wo lem kuu ti miŋ ɲanta. Qur'aanoo fanaŋ karaŋo, moo si a karaŋ noo le miŋ janaaboo be a la. Hani a tara miŋ ɲanta, wo lemu niŋ moo be alhaala kamalliŋo to, wo temboo le a ɲanta ka a karaŋ. Aniŋ ka a koyindi fanaŋ na lumoolu jamaa baa, i balanta janaabantuŋo la Qur'aana karaŋo la. Bari kiilaa tarata le ka a la too finkoŋ ala kulli ahyaani. Wo saabu la ka Qur'aanoo karaŋ i ye miŋ tanka, walla ka a karaŋ i ye a moyi buloo la, wo fanaŋ te ke la tala ti, a te haraam la, baawo la lumoolu loŋ le ye wo fanaŋ ye a yitandi. A be wo le ɲaama, moo niŋ a maŋ jii sumayindiraŋ, jii kandiraŋ soto, a si a la musoo kata ɲooyaa noo le, a ye teyimaamoo ke, fo niŋ tiloo bota a si i kuu jii la, meŋ niŋ a la jaata kendeyaa be taa, wallahu taala aalam. N be naa saŋo na bundaa la fulanjaŋo kono. Keebaa ko faslun, boɲootooroo bi jaŋ fi tayammumi, miŋ be dendiŋ teyimaamoo le la, miŋ ye a loŋ ko salijiyo nooto seyo le mu a ti. Teyimaamoo salijiyo nooto seyiraŋo le mu a ti. Ala ye a farayandi kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallama, komi a naata hadiisoo to ɲaamiŋ, tuma miŋ kiilaa la nomoɲoo Aisha, a la kanto yooroo filita, saayiboolu taata a ɲiniŋ, ŋa a miira fi ghazwatil Muraysiya. Biriŋ i ye a je, saliwaatoo, i be a ɲiniŋ kaŋ janniŋ i ka a je, saliwaatoo siita, jii te i bulu, i be salijiyo muta la miŋ na, wo tumoo teyimaamoo maŋ farlayaa kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. I salita wo ɲaama, ko ŋa wo saawandi ɲaamiŋ, wo koolaa le teyimaamoo naata jii kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, ka a yitandi ko niŋ moolu i maŋ jii soto, wo temboo i si teyimaamoo. Niŋ i lafita ka sali, i maŋ jiyo soto, i si sali noo, i si teyimaamoo. Ala ko, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu. Niŋ ali maŋ jii soto, ali bankoo kerekere, ka a ke fansenendiraŋo, sa'idan, bankoo santo, tayyiban, miŋ ye a loŋ a be seneyaariŋ, a te kosoriŋ, Ali si teyimaamoo ke wo bankoo ɲiŋ na, ɲiŋ kamma a si saloo sooneyandi ali bulu. Idan teyimaamoo, yaani, a la farlayaa sabatita Qur'aana aayolu, فتيمموا صعيدا طيبا. A sabatita kiilaa la sunnoo, kiilaa ko banku santoo mu liimaaniyaa moo la faŋ seneyandiraŋo le ti. Hani a maŋ jiyo soto sanji 10 ɲoŋ la. Woto banku santoo ɲiŋ mu seneyandiraŋo le ti. A ka loo salijiyo la palaasoo, a ka loo janaaba kuwo la palaasoo. Misaali fee, niŋ moo miŋ janaaboo be a la, a maŋ jii soto, a be teyimaamu la le, a ka sali, fo niŋ tuma miŋ na a ye jiyo soto. Niŋ moo miŋ ye a loŋ ko yinsoo be a la, a kuntuta, a maŋ jii soto, a niŋ a kee be ɲoo kaŋ, a kee duŋ soolata a la, a be teyimaamu la le, a kee kata a la. Wo nte tana ti ko wo sabatita ɲaamiŋ. Niŋ moo meŋ wulu yeloo kuntuta a la, a maŋ jii soto, a be teyimaamu la le, niŋ a kee soolata a la, a ye kata a la, niŋ saliwaatoolu siita, a ye sali, a ye teyimaamoo ke, a ye sali. Kaatu a maŋ jiyo le soto. Jiyo duŋ na badaloo le mu, a nooto sahiraŋo, wo le mu teyimaamoo. Wo le teyimaamoo mu sariyaŋo le ti. Teyimaamoo, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, a ka janaabantuŋ wasa, a ka yilisintuŋ wasa, a ka wuluu yelentuŋ wasa, a ka kosondiŋo tiyo wasa, moo miŋ foɲo buloo le bota a la, a la salijiyo tiɲaata, walla jalamutoo le keta a bulu, a la salijiyo tiɲaata, walla kele kono taa, a si teyimaamu noo a ye sali. Niŋ a ye a tara a maŋ jii soto, a be salijiyo muta la miŋ na. Niŋ a maŋ jii soto, a be kuu la miŋ na, saliŋo ye a danda a ye, a ye teyimaamu, a ye wo ke ɲiŋ kamma, a ye a faŋ seneyandi. Ɲiŋ bundaa ɲiŋ, n be a continuer la wala daa miŋ ka naa, insha Allahu taala, ka a tentendi baawo ate mu bundaa le ti miŋ ye a loŋ ko a konoo fanta. N be baadiŋolu bee tentu la i la lamoyiri kuu ɲimmaa la, n be n na baadiŋ ɲimmaalu tentu la, minnu ka ke sababoo ti puru ɲiŋ wala daa ye janjaŋ noo baadiŋ musilimoolu ka futa i bee ma, n na baadimmaa Al Ustaz Kemo Sidi Kane, aniŋ n na baadimmaa Al Ustaz Yusuf Bojang, minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kuwo kunna, aniŋ ka ɲiŋ janjandi dinkiraa jamaalu to, aniŋ n na baadimmaa Abbas, n be i bee tentu la, n be i jayi la, n be Ala daani muumee kayiroo la. Alamaa Ala ye mantaa beŋo safee n ye duniyaa jaŋ aniŋ laakira, n na baadiŋ ɲimmaalu be duniyaa daa wo daa. Meŋ wo meŋ ye i lamoyi wala daa ɲiŋ na, n be Ala daani la i Maariyo ye kayiroo la, n be ɲiŋ ɲiniŋ na i bulu i si Ala daani n ye kayiroo la, n niŋ baadiŋ musilimoolu, aniŋ baadiŋ saawantewolu muumee kewo, fo Ala si sooneyandiri ke n ye, a si n tanka, a ye n sutura duniyaa niŋ laakira, Ala ka n tenkeŋ, a kana n waaɲaari, إنه سميع قريب مجيب الدعوات. هذا وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.